mhlawumbi iyayazi inkosi ukubana xa uhlangene nomuntu othile i-assignment akunikeze yona ayizuphazamiseka. Yeva ke. Yes. Nditheke xa ndifika phaya wangabikho utamncu ebengqiyame ngaye. Ndifuna ukuyithetha naleyo into yokuthi awutshatiswa yi-loneliness. Okay. Yeah. Awutshatiswa kukuba abanye abantu bekushiya. Awutshatiswa kukubana uzibone ngathi umdala. Awutshatiswa kukubana unemali. Awutshatiswa kuba ufundile. Utshatiswa kuba ixesha lokuba uNkulunkulu awayelibekile ukuthi wena xa kufike lo xesha utshate. Uyeva ke. Ibaleka kakhulu impela. So mna into eyifuna ukunditshatisa ngondiself stuff ukuthi ndindodwa ngoku andikhaleli mntwini, so ndidinga umuntu enza ukuthetha naye and abantu balapha bani-understand. Okay. Yeva tata. Yes. Akukho nkosi ekhulumileyo kum kodwa ndiyabona abanye abantu